Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yazzakkara aw arada syukura. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana. Wa qala aidan, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, birru aba'akum tabirrukum abna'akum. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi rioloi ipatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Puang sewwae. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakkaewe engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iwe. Degaga laing yakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Mamagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempui pakkasiwiatta denre. Saba'ni narilolongeng decenna lino, amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Tenriallupai toi makkiri salawa enrengnge pappassalama masseri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi paccappureng engkae nutusu Puang Allahu Ta'ala, engkae mancaji akkacereng sukku, nawedding ilolongeng atotongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atotongeng salama'e matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Mamagi-magi nakarena abbaca salawa'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba'ni narilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum salata alayya." Na iya mua tau engkae lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu tau megae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Na iya mua melo yala ada assiparingerrangeng ri lalenna iye wettuewe, makkedai siddi werekkadanna Ara'e, "Arba'atun la tuhmiluhum." Engka eppa aga-aga de nawedding ipandang enteng, de nawedding icarobeangi, de nawedding isia-siakan. "Walidaika fa innahuma jannatuka." Nomoro siddi, iya de'e nawedding isia-siakan, iyarega de nawedding icarobeangi, iyanaritu duae pajajiatta. Nasaba iyaro duae fajajiatta mancajiwi laleng natottama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripahang madeceng makkeda, iyaro itellae indo ambo sebagai puang mallinota, nasaba tempeddingngi engka tuo ri lino yewe, tempeddingngi engka jaji ri lino yewe, andai kata tania jasana indo ambo'ta. Sampai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbina napuada makkeda, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pura napparentangngi Puang Allahu Ta'ala, barakkuammengngi isompai Puang Allahu Ta'ala, na de naipaddua. Lalu kemudian lao ri duae fajajiatta, nasseriki pada mappideceng. Makkedai penjelasanna gurutta, iyaro Puang Allahu Ta'ala nasandingkangngi sibawa pengabdian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibawa appedecengnge lao ri indo ambo'ta. Berarti maga onrona ritellae indo ambo ri sesena Puang Allahu Ta'ala, pada-padai lebbina akkasiwiyangnge, pada-padai lebbina assompangnge ri Puang Allahu Ta'ala, sibawa appakalebbi'e lao ri indo ambo'ta. Maka pantaslah narekko iyaro duae pajanciang engkai mancaji laleng narilolongeng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Nasaba Bapak Ibu sekalian, iyatu tau engkae madoraka ri indo ambo'na, mabelai pole ri tellae deceng, jangankan masuk surga, baunna lagi suruga, tennulle mimmau tau engkae madoraka ri indo ambo'na. Padahal 500 tahun perjalanan sebelum sampai ri suruga, immau memenni baunna suruga. Tetapi ri sesena tau engkae madoraka ri indo ambo'na, jangankan muttama suruga, baunna lagi suruga tennulle mimmau, Bapak Ibu sekalian. Makanya tu makkedai tomatoae, na iya tau engkae madoraka ri indo ambo'na, makkatenniwi namarunrung, makkalejja namaruttung, mapuko mapipunca pute, reppa'ko mureppa tello, temmitai parumpajang ri lalenna pakkalinongenna tau engkae madoraka ri indo ambo'na. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai ri lalenna siddie keterangan, napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Al jannatu tahtal aqdam ummahat." Na iya suruga engka ri yawana pella kajena indo'e. Dalam artian bahwa bagi orang yang berbakti kepada ibu bapaknya, tau engkae mappedeceng lao ri indo ambo'na, utamana ri indo'na, Bapak Ibu sekalian, maka pa insya Allah pamala'na, de' gaga lainna sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aga passabareng, Bapak Ibu sekalian? Nasaba narekko melo'i iranna-ranna ipikkiriki anrasa-rasanna itellae indo ambo, maka idi sipuasengnge ana, de' nayulle mpala pappedecenna itellae indo ambo. Momaniha isoppo, yarega ijujung menre ri tana mapaccingnge, menre ri tana Mekka, tessipada-pada to appedecenna itellae indo ambo, lao ri itellae idi ana, Bapak Ibu sekalian. Niga massakkarengngi peddie ri wettu mangiriwenna, niga indo massakkarengngi peddie ri wettunna melo mimmana. Makkeda bicaranna tomatoae, siwali ajena ri puttanangnge, siwali ajena ri kiburu'e, melo kasi mate, na de' namate demi berjuang untuk melahirkan anaknya, Bapak Ibu sekalian. Jajiki sitemmassipa anrena, taitta, temeta, ko maneng ri lalenna gendongenna emmatta. Nasalimuriki ri wettu macekketta, napapiki ri wettu mapellata, napanreki ri wettu maluputa, napinungngi ri wettu madekkata. To cakkaruddu, napenreki ri tojangnge, ri senre-senre tojanna, nakkelongengngi sambil berdoa. Iyo, iyo, ko La Baco, La Baco pallongi-longi. Iyami riellau, Allah asalamakemmu. Salamako, o La Baco, salamako, o La Baco, muenre ri langi'e, Allah mutiwirekki deceng. Begitu luar biasanya. Itellae indo, Bapak Ibu sekalian. Yako ingerrangi jasa-jasana, teaki melo madorakaiwi. Ya. Yako ingerrangi perjuanganna itellae indo sibawa ambo, tang engkaki melo makurang ajara ritellae tomatoa. Tapi Bapak Ibu sekalian, tenrisappa makkukkue anak biasae peddiriwi atinna indo ambo'na. Biasae malai pembantu indo ambo'na. Biasae gasai indo ambo'na. Biasae mewai mappangewang indo ambo'na. Yakkeppaha engka lemmu nyawana anak, mpunoi indo ambo'na, Bapak Ibu sekalian. Makkedai bicaranna tomatoae, "E anak, bennengnge, weddikko yuno yolo, de taung riunomu. Nasaba magai, puruka manrasa-rasa tungkai sengerenna nalaing makkalu." Aga bettuangenna? Harapanna itellae indo ambo, barakkuammeng iyaro wijanna, iyaro anakna, engkai mancaji anak mappideceng, engkai mancaji anak matturu ri indo ambo'na. Tapi ternyata iyaro lapong anak, engkai kurang ajara, engkai madoraka ri indo ambo'na, makaliwa peddina atinna sipuasangngi indo ambo, Bapak Ibu sekalian. Na iyapa tu naipirasai maga angke'na, maga berhargana itellae indo ambo, narekko leleni ri pammasena Puang Allahu Ta'ala indo ambo'ta. Berarti narekko lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala indo ambo'ta, maka satu pintu surga yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini telah hilang, Bapak Ibu sekalian. Nasaba magai pintunna suruga engkae nataro Puang Allahu Ta'ala ri lino, salah satunya adalah berbakti kepada kedua orang tua. Makanya, ibekeriwi, ipiara madecengi, aja nasia-siakan selama indo ambo'ta engka mupi madising, engka mupi mewaki siraga-raga makkukue, maka jaga nasibawai madeceng, nasaba iyatu surugata, Bapak Ibu sekalian. Namo engkaki makkasiwiyang ri Puang Allahu Ta'ala, namo engkaki beribadah lao ri Puang Allahu Ta'ala, ipigau maneng sininna pakkasiwiyangnge, massempajang, mappuasa, mabbaca akorang, mazzikri, massidekka mega, tapi engkaki madoraka ri indo ambo'ta, mabele ri tellae deceng. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtallah fi sukhtil walidain." Na iya riona Puang Allahu Ta'ala, engkai ri riona duae pajajiang. Na iya tosi gellinna Puang Allahu Ta'ala, engkai ri gellinna duae pajajiang. Bettuangenna, narekko indo ambo'ta de napurioki, lebbi-lebbini Puang Allahu Ta'ala. Mega tau, Bapak Ibu sekalian, lettu sikolana, sarjana, tetapi tidak mampu menemukan yang namanya kesuksesan. De nulle lolongengngi jama-jamang madeceng, nasaba magai, ri wettu baiccu'na, ri wettu madisinna, ri wettu magala'na, engkai madoraka ri indo ambo'na. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga apa yang terjadi, narekko engka toni matu mancaji tomatoa, gangkanna iwala iri Puang Allahu Ta'ala nasibawai anak, liwetto kurang ajara'na, liwetto madorakana, Bapak Ibu sekalian. Nasaba magai, napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Birru abaakum tabirrukum abnaakum." Appedecekki lao ri indo ambo'ta, maka pa insya Allah napakkedalleki toki Puang Allahu Ta'ala anak mappedeceng. Tapi narekko engkaki makurang ajara, engkaki madoraka ri indo ambo'ta, maka Puang Allahu Ta'ala mitai pangkauketta, nawalaki Puang Allahu Ta'ala nasibawai anak liweppi kurang ajara'na, liweppi dorakana daripada idi, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hal yang pertama, de nawedding isia-siakang, parellu ibekeri nasibawai madeceng, jagaiwi enrengnge piara madecengi indo ambo'ta, nasaba iyanatu indo ambo'ta sebagai puang malinota mancaji laleng untuk muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Kemudian yang kedua, wa waqtuka fahuwa umruka. Jagaiwi wettutta. Ya, jagaiwi sipuasengnge wettu. Nasaba iyaro wettue masuk dalam kategori umur kita, Bapak Ibu sekalian. Nasaba kehidupan ini adalah waktu, dari detik mancaji menne, dari menne mancaji jam, dari jam tepu mancaji sesso siwenni, dari sehari semalam menjadi satu minggu, dari satu minggu berikut menjadi satu bulan, dari bulan menjadi tahun. Aga bettuangenna, Bapak Ibu sekalian? Makkeda iyatu wettue sangat berharga dalam hidup kita, nasaba iyanatu mancaji irekengenna umurutta, Bapak Ibu sekalian. Ya. Setiap detik umurutta makkurang, de tu natattambah. Lahirenna tattambah, irekeng dari 1 tahun menjadi 2 tahun, dari 2 tahun menjadi 3 tahun, ataukah dari 50 tahun menjadi 51 tahun. Lahiranna tattambah, tetapi pada hakikatnya iyatu umuru'e berkurang, Bapak sekalian. Nasaba tassiddie tau messu'mi tatajang ri lino yewe, pura ipattentu salah satunya adalah umuru'na. Pura napattentu Puang Allahu Ta'ala makkeda, si A, siko umuru'na tuo ri lino, maka itulah yang dia jalani setiap harinya, lawi kantoro'e, lawi pasae, lawi ri galungnge, lawi ri dara'e. Pada hakikatnya perjalanan langkah kakinya menuju ke liang lahat ataukah liang kubur, Bapak Ibu sekalian. Iya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tabangga, yarega aja tamasaho narekko makkedaki, aruani pulona iya taung umurukku, ataukah aserani pulona taung iya umurutta. Jangan terlalu bangga, Bapak Ibu sekalian. Nasaba ternyata iya irekengnge tania aruae pulona, tania aserae pulona, tapi ternyata iya narekengnge Puang Allahu Ta'ala, isa'na iyaro aruae pulona, aserae pulona. Ya, isa'na. Nasaba napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Na iya itellae tau kessing, na iya itellae tau makanja, malampe umuru'na, metta tuo ri lino, lalu kemudian makanja ibadahna lao ri sesena Puang Allahu Ta'ala, enrengngi makanja pangkaukenna lao ri padanna rupa tau. Iyaro narekeng Puang Allahu Ta'ala. "Wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu." Tapi itellae tau maja, itellae tau rogi, itellae tau de makapa atuongenna, malampe umuru'na, metta tuo ri lino, tetapi maja amala'na, baik amala'na lao ri sesena Puang Allahu Ta'ala maupun pangkaukenna lao ri padanna rupa tau. Jadi tania ro aruai pulona, aserai pulona irekeng, tapi iya narekengnge Puang Allahu Ta'ala. Iyanaritu isa'na iyaro umurutta. Bagaimana kita mengisi waktu nasibawai madeceng untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kenapa, Der? Oh? Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, dalam persoalan waktu, iyaro Puang Allahu Ta'ala memulai ayatnya dalam surah Al-Asr, "Wal asrin, wal asri, innal insana lafi khusrin." Memulai dengan waw qasam ataukah waw menunjukkan sumpah. Ya. Massompa Puang Allahu Ta'ala, massompa Puang Allahu Ta'ala. Demi waktu, demi masa. Innal insana lafi khusrin. Majeppunna iya manenna rupa tauwe dalam keadaan rugi. Illalladzina amanu wa amilus solihat. Sangadinna de narogi, inaritu tau engkai makanja teppa'na ri sesena Puang Allahu Ta'ala, sibawa makanja amala madecenna lao ri sesena Puang Allahu Ta'ala, sibawa lao ri padanna rupa tau. Ya. Artinya, orang yang mengisi waktunya nasibawai iman dan amal saleh, itulah orang yang beruntung hidup di dunia ini, Bapak sekalian. Tapi ri sesena tau engkai palaba bawangi wettunna, ya, De napapole amala madeceng, hanya lao kiri, lao kanang. Ayahsabul insanu ayyutraka suda. Natanaiki Puang Allahu Ta'ala. Makkada aga iko jero iko rupa tauwe upancaji ko ri lino yewe, imi mutungka lao kanang, lao kiri, manre, minung, jokka, lalu kemudian mati, tidak ada tujuan lainnya. Iya. Tujuanna Puang Allahu Ta'ala napancajiki tuo ri lino yewe, salah satunya, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de napancaji Puang Allahu Ta'ala bangsa jingnge sibawa rupa tauwe sangadinna untuk massompa ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Makkadai gurutta, narekko iyaro umurutta meloki pabbarakkai, kan sering saya sampaikan, itellai barakka ziyadatul khair, tattambana itellai deceng. Narekko meloi pabbarakkai umurta, aja turi ulang-ulang, ulang-ulang tahu bawang. Iya. Aja turi, ai, pede matoa, pede turi ulang tahun, ulang tahun. Tiup lilin, tiup lilin. Iya. Samanna sedding mario kurang umuru'na, adampengekka. Makkeda gurutta, narekko meloki pabbarakkai umurutta, tempatkan pada posisi yang semestinya kita tempatkan. Yakko meloki pabbarakkai. Aga je tujuanna Puang Allahu Ta'ala napancajiki? Iya, aga tujuanna Puang Allahu Ta'ala napancajiki? Itaro iro agagae semestinya di tempat yang semestinya kita tempatkan. Contoh, iyawe songko'e, okke ulue monro. Iya, ulue monro. Tapi yako engka tau iya songko'nae, okkoi uttuna nataro. Iya. Ulangi pemeng. Iyawe songko'ewe, okkoi ulue monro. Tapi yako engka tau iyaro songko'nae okkoi uttuna nataro, maka iya nilainna songko'ewe kurangi barakka'na. Nasaba tania onroanna yonro taroi. Makkotoni idi rupa tauwe. Napancajiki Puang Allahu Ta'ala ri lino ye, tapi manre, minu, jokka, matinro, naramate, tania ro tujuanna Puang Allahu Ta'ala pancajiki. Salah satunya, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Napancajiki Puang Allahu Ta'ala untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, nigi-nigi tau tuo ri lino ye, naluru de nakkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala, maka dia tidak menempatkan posisinya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka makurangi barakka'na atuo-tuongeng linona. Tabe tadampengekka maraja. Saya sering analogikan begini. Yako engka tau selleng naseng alena pura masyahada, namo wettunna melo kawing nasahada, tapi sellengi. Iya. Tapi de nassempajang, de nassempajang. Engka tau selleng naseng alena pura masyahada, tapi de nassempajang, Bapak Ibu sekalian, makkedai gurutta, iyatu tauwe lennye'i barakka'na atuo-tuongeng linona. Nasaba magai, iye barakkangi siddi paggalung. Yako engka paggalung, iyaro asena mappammulai tompo buana, napaja we bosie no. Paja we bosie. Paja toi we ledengnge lari, utanaiki idi paggalungnge. Kira-kira ase aga naduppa paggalung mappakewe? Eh? Yako engka aseta mappammulai mubba buana, napaja nonno bosie, paja toi lari we ledengnge, kira-kira ase aga naduppa paggalung mappakewe? Makkedai paggalungnge, ase makapa asenna. Ase makapa? De gaga nilaina, melo iyangka ko padangkangnge, de nalai padangkangnge, nasaba yako timbangi, de gaga, de namatana. De gaga nilainya. Mappakkoro tassiddie tau, selleng naseng alena, tapi de nassempajang, de gaga nilaina ri yolona Puang Allahu Ta'ala, nasaba lennye'i barakka'na atuo-tuongeng linona. Maka jaga waktu, setidaknya waktu lima kali sehari semalam kita jaga. Insya Allah, iyaro lima kali sehari semalam engke mancaji goncinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. As-salatu miftahul jannah. Na iya sempajangnge goncinnai suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian yang ketiga, yang perlu kita jaga, jangan disia-siakan. Wa hulumuka fahuwa mustaqbaluka. Cita-cita, harapan mesti dijaga. Nasaba itulah mancaji masa depanta. Ya. Setiap kita memiliki harapan, memiliki cita-cita, ya. Engka maneng targetta, makkeda setidaknya 25 taung umurukku matu, melo na mabbaine. Yakero? Apa kero? Yako purana mabbene matu setidaknya 1 tahun engkana anakku, kan engka target. Pura setidaknya 35 taung umurukku matu engkana otoku, engka tona bolaku. Ya. 40 taung matu umurukku, suksesna, dottoro'na, sarjana manenni anakku. Target, Bapak Ibu sekalian, supaya mancajiwi penyemangat untuk meraih masa depan. Degaga tau sangadinna engka maneng cita-citana, Bapak Ibu sekalian. Tapi makkeda gurutta, iye ritella'e cita-cita lino hanya sampai batasan 40 tahun. Yako naliwenni umurutta 40 taung, aja natannawa-nawa lino. Iya, aja natannawa-nawa lino. Makanya tu, tabe, makkedai gurutta, narekko umurutta 40 tahun ke bawah, perbanyak zikirta, istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai nero istighfar e, nasaba iyaro istighfar e mancaji pabbukka pintu dalle'na Puang Allahu Ta'ala. Ya, itu narekko mega istighfarta, mega topatta, malomo pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala pole. Jadi, urusan lino, urusan sukses dunia, 40 tahun ke bawah zikir kita. Perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tosi narekko 40 tahun ke atas, zikir kita perbanyak. Bersalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa salawat? Mengharapkan yang namanya syafaat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna 40 tahun ke atas urusatta, urusan akhirat. Iya, pegeni aleta okko masigi e, pegeni sumbangetta, pegeni passidekkata, pegeni ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja na tamalampe nawa-nawa lino. Iya. Tabe tadampengekka. Maganggu-ganggu tosa ding, ya. Engka 10 sipa nacacca ladde Puang Allahu Ta'ala ri pallawangenna. Nomoro siddi, tau sogi namasekke nacacca Puang Allahu Ta'ala. Tau sogi namasekke nacacca Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, nacacca Puang Allahu Ta'ala tau kasiasi namaborro. Ya. Tau kasiasi namaborro, tabe, yako tau sogi namaborro makkedaki, bah, engka memmo nattuangeng asogirenna. Tapi yako tau kasiasi namatempo maborro, tabe tadampengekka maraja, Bu. Engka elonna anak-anak makkeda, luttuko, kampakko, engka tau cecekko, ri monrinna panynyilai, lae-lae. Di mani pateru? Yang ketiga, nacacca Puang Allahu Ta'ala tau mapparenta na de na adele. Makkeda bicarana tomatoae, na iya tau mapparenta na de na adele, pada ellona lopi ri tengngana tasi loangnge, mattojang nairi anging. Narekko engkai adele, nantara ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engkai de na adele, khianat, justru jabatannya itu nantara iro ri ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Keempat, sipa nacacca Puang Allahu Ta'ala, kallolo namakuttu. Kallolo namakuttu. Jangankan Puang Allahu Ta'ala, anak darae lagi nacacca tau kuttue. Iya. Makanya tu makkeda tomatoae, resopa temmangingngi, malomo naletei pammase dewata. De gaga gunana ko tu kuttu. Tabe, makkeda bicaranna tomatoae, tabe tadampengekka. Kegai bennengnge engka lebbi-lebbirenna ipile, pelolangnge iyaregga tau kuttue. Lebbirengngi pelolangnge ibolai daripada tau kuttue. Iya. Yako pelolang ibolai, nasesa moka daro mabbulu-bulue. Iya, nasesa moka daro mabbulu-bulue. Tapi yako tau kuttu ibolai, napuraiki dene sedding. Iya. Purai, napurai nacappuki dene sedding. Iya. Apalagi ko yalani manittu tau kuttue. Iya. Na degaga pallawangenna. Turi napemmana, pemmana benena. Turi taddua bembe, taddua bembe. Namatoanna melliangngi bembe. Ayu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, cita-cita, harapan, makkedai bicaranna tau accae, jangan takut untuk bermimpi, karena mimpi itu gratis. Ya. Jangan takut bermimpi, karena mimpi itu gratis. Jika mimpimu sukses, memang harapanmu. Tapi narekko dena sukses iyaro mimpimu, kan mimpi mettomi. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Tapi ternyata mimpi itu menentukan masa depan. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Iyaro Puang Allahu Ta'ala, de narubai nasibna siddie kaum sangadinna Hatta gangka iyaro tauwe sendiri melo rubai nasibna. Bettuangenna, narekko de gaga harapatta, de gaga cita-citata, de gaga nawa-nawata, maka de totu gaga masa depatta tuo ri lebo'na iye wanua lino. Tapi makkedai denre tomatoae, 10 sipa, salah satunya den nacacca Puang Allahu Ta'ala, lanjutnya, iyanaritu tomatoa namalampe nawa-nawa, nacacca Puang Allahu Ta'ala. Iyako yase'nani 40 taung umurta aja natamang nawa-nawa lino. Melo kappegaiwi galukku, me kappegaiwi bolaku, me kappegaiwi hettoku, me kappegai, ajana, ajana. Apa tasalai maneng ya tu? Iya, tasalai maneng. Iye maneng ri tanawa-nawai, pekkoi caraku, barakkuammengnga weddingnga maddeppe ri sesena Puang Allahu Ta'ala, ulolongeng riona nennia pammase marajana Puang Allahu Ta'ala dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, wa sihhatuka fahuwa ra'su malika. Jagaiwi adisingetta. Ya, jagaiwi adisingetta. Nasaba iyaro adisingengnge engkai mancaji modala ri lalenna atuo-tuongeng linota. Ya. Degaga gunana waramparang maegae narekko to malasa. Degaga gunana matanre pangkae narekko to malasa. Iya. Pokokna, iyana to malasa, degaga gunana, Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi ternyata yang namanya kesehatan, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Engka duang rupa pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala, tapi mega ladde tau takkalupa untuk bersyukur kepada Allah dari dua nikmat ini. Kegero pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala mega tau takkalupa, as-sihha, kesehatan, wal faragh, dan waktu, iyarega kesempatan, Bapak Ibu sekalian. Mega ladde tau. Hanya orang yang sakit yang mampu merasakan nilai yang namanya kesehatan, Bapak Ibu sekalian. To malasaimi tu. Iya. To malasaimi wedding rasakangngi. Maga angke'na itellai adisingeng. Iya, apa itu madising, kadang makkeda, "Ah, madising moka." Gitu. Tapi to malasae, nisseng ladde, maga angke'na itellai adisingeng. Bahkan ada yang rela membayar mahal untuk mendapatkan yang namanya kesehatan, Bapak Ibu sekalian. Makanya tu, iyaro gurutta, salah satu cara untuk mendapatkan yang namanya kesehatan, jangan hanya serius beribadah, jangan hanya serius tentang urusan dunia, tapi parellu toi itellai tamasya. Tamasya, jokka-jokka, rekreasi, penting to iya tu, Pak. Ya. Untuk menghilangkan stres, untuk menghilangkan kejenuhan, butuh yang namanya tamasya. Iya, tamasya. Iko arae makkeda tamasya. Jadi makkeda arae, "Tamasyahu ilal mustasfa lita'lamu ni'matas sihha." Iya, jokka-jokkaki, kenroki ni loro lo jokka-jokka, lao ri rumah sakit e. Iya, lao ri rumah sakit e. Jokka-jokkaki, laoki ri rumah sakit e. Untuk apa jalan-jalan ke rumah sakit? Untuk mengetahui betapa berharganya yang namanya nikmat kesehatan, Bapak Ibu sekalian. Mega tau lengeng ri bangsal e, engka, aga senna, engka kabel maddekke okko arona untuk mendeteksi detak jantungnya. Ya, engka sellang okko ingetna, ibantu pernapasan. Ya, engka isado kayak kateter. Ya. Maddurupa-rupang ri lalenna rumah sakit e. Untuk apa? Untuk ketahui betapa berharganya yang namanya nikmat kesehatan, Bapak. Sehingga engka anekdot mapaki, Bapak sekalian. Engka tau malasa, Pak. Iyaro lasana 2 taungngi sengka wettanna, maloppo wettanna, bahkan yakko ibampai wettanna, moni pada genrangnge. Maccenne lo mabbura, naruntui dottoro i makai kanja, ahli, makkeda iyaro dottoro e napodangngi. Iye, Pak, e, 2 taunni malasa, penyebabnya karena dalam 2 tahun itu de nengka tamettu. 2 taung de nengka namettu, iyanaro nassabari nasengka wettatta. Iya, tapura mettu cicang madisini, insyaallah. Iya. Makkedai iro to malasae, engka diku 1 miliar, Pak, e. Wajai, yang penting mettu ka cicang. 1 miliar melo nawajarangngi ettuna. Betapa berharganya yang namanya kesehatan, Bapak Ibu sekalian. Maka selama kita sehat, jaga kesehatan ini, Bapak Ibu sekalian. Sebab iro sehat e adalah modal kita selain dipakai untuk bekerja untuk atuo-tuongeng linota, kesehatan pun dipakai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Tapi narekko malasaki, Bapak Ibu sekalian, namo mega waramparatta, namo matanre pangkatta, namo makanja atuo-tuongeng linota, tapi de niulle nikmati tellae waramparang narekko malasaki. Apa de namalunra itellae nasu palekko. Narekko nakennaki tekanang, Pak. Oh? De ninikmati ro itellae nasu palekko narekko nakennaki tekanang. De ninikmati itellae teh manis narekko nakennaki kencing manis. Apa de nakkiroki manre minung golla. Iya. Modal luar biasa yang namanya kesehatan, Bapak sekalian. Maka itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sebelum napoleki lima. Salah satunya adalah as-sihha qabla saqamika. Jagaiwi adisingetta iwe sebelum napoleki itellae lasa. Preventif jauh lebih baik daripada mengobati. Mencegah jauh lebih baik daripada mengobati. Mega na tau witello lari areweng, lari jokka ele, salah satu alasannya barakkomme mendapatkan tubuh yang sehat. Nasaba makkeda Nabitta itu adanna pepatae, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Insya Allah, narekko madisingi tubutta, madisingi watakkaleta, maddio toi jiwata madising, weddingngi ipake makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala untuk urusan lino akhiratta. Narekko madising watakkaleta, wedding ipake untuk makkareso, majjama untuk urusan linota, barakkoammengngi seimbang antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng lino madecengnge salama matu ri akhirat, insya Allah. Sekian dan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Inallahil musta'an wal tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.